Шайн дегнаш цӀанделаш шуна. Шу куцашка хьоьжуш вац шуна и АллахӀ Дела, хьо лекха ву, хьо хаза ву, хьо плотный ву, хьан пхьаьрш ду, хьан ворта ю, хьуна тӀаьхьахӀиттина нах бу, хьо тӀехиъна машен ю. Нет, АллахӀан гергахь цхьа а чот яц уьш. ХӀара дуьне чуьрга тӀоммал ца хеташ ву, АллахӀан гергахь цхьа а чот йолуш хӀумаш дац уьш. АллахӀ Дела шу даг чу хьоьжуш ву шуна боху. Шу даг чу хьоьжуш ву шуна АллахӀ Дела. Цундела уггар хьалха цӀандан дезарг дог ду, хьай бусалба вежарий. Дог цӀан ца динчул тӀаьхьа хьагӀанах, кураллех, кхидолуш долу ца безамаш, мостагӀаллаш, даг чохь йолуш и ерриге мотт ахь яьккхина, ара а яьккхина, ахь цул тӀаьхьа дикачу Ӏамалшций хьаставелла хиларца, кӀеда-мерза хиларца, къинхетаме хиларца, хьайн бусалба нах дукха безаш хиларца, царна дика боху лаьаш хьо хиларца, царна хьо сагатдеш хиларца, Дела везарца, элча везарца, хьайн дог юхане ахь цӀан ца динчул тӀаьхьа, муттакъинаш юкъа хьо вогӀур волуш вац. Делах кхоьруш хила болуш болчу нахана юкъа хьо вогӀийла дац.